Wurde angegriffen von Tobi. Ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Gordini Racing. Steht an der Box bereit. Come on. Fährt in die Boxengasse. Sieg und Ehre doch zu